Өлүөнэ өрүс Ленскэй этэҥҥэ ааста. Бүгүҥҥү күҥҥэ Өлүөнэ өрүскэ муус үөһэ кирбиитэ хаамыра нэһилиэнньэлээх пуун аннынан бэлиэтэнэр. Алын кирбиитэ Туруктаах бөһүөлэгиттэн 10 километрдээх сиргэ устар. Суукка иһигэр көмүөл 71 километр уһунна, устата 183 километргэ тэҥнэһэр. Өлүөнэ тардыытын ууга салалтатын дьуһуурунай диспетчерэ биллэрбиттэринэн, Батамай арыытыгар билиҥҥитэ муус турар, ол эрэн ырбыылардаах. Специалистар сабаҕалааһыннарынан, Өлүөхүмэ куоракка өрүс аны үс хонугунан кэлэрэ күүтүллэр. Манна оперативнай бөлөх улахан болҕомтотун уурар. Билиҥҥитэ Саха сирин бары өрүстэригэр муус кэбирээһинэ бэлиэтэнэр. Дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга Саха сиринээҕи салалтата Ленскэй, Өлүөхүмэ, Хаҥалас оройуоннарыгар өрүс кытылыгар олорор дьоҥҥо өрүс ааһар кэмигэр эрдэттэн бэлэмнэнэн дьиэ кыылларын сыаналаах малы-салы уу ылбат сиригэр көһөрөргө сүбэлиир. Ленскэй оройуонугар баар нэһилиэнньэлээх пууннарга Витимҥа, Пеледуйга, Ньуяҕа уонна Ленскэйгэ бэйэтигэр уу түһэрэ уу түһэрэ көстөр интенсивнэйдик. Онтон билигин ити этэрим курдук туруктаах аттыгар муспут хамсыыра тохтоото. Оперативнай группабыт билигин Өлүөхүмэҕэ тиийдэ. Алдаҥҥа, Аммаҕа уонна Бүлүүгэ муус кыралаан хамсыыр үөһэ өттүгэр. Онтон улахан дьэ дохуох. Уопсайынан үлэлээбиппит курдук түөрт оперативный группабыт үлэлии турар. То уонна Өлүөхүмэ районугар улахан вниманиебытын уурабыт диэххэ сөп. Онно Чаары уонна Өлүөхүмэ өрүстэрэ Забайкальскай край территориятыгар сытар үөһэ өттүлэригэр билигин муус эрэ хамсыыра кэтэнинэн көрдө. Биир ньыгыл Россия партия Саха сиринээҕи салаатын полициябытын мунньаҕа буолан ааста. Барыта 15 боппуруос көрүлүннэ. Манна балаҕан ыйыгар буолар республика баһылыгын быыбарыгар кандидатураны талыыга барыллаан куоластааны тэрийэн ыытыы туһунан сүбэлэстилэр. Мунньахха республика баһылыгын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов бу быыбарга кандидатуратын киллэрэрин туһунан иһитиннэрдэ уонна партия өйүө диэн эрэнэрин биллэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Биир ньыгыл Россия партия праймериһа ыам ыйыттан бэс ыйын алтыс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Егор Борисов болдьоҕун иннинэ буолар быыбарга кыттарын республика олохтоохторо өйүүллэр. Пенсионер лет киһи быһыытынан кини бу биһиги республикабытыгар президенинэн турарыгар ис сүрэхпиттэн эбилии иттим. Егор Афанасьевич оттон бу үлэлээбит сылларыгар үрдээх үчүгэйдик, таһаарыылаахтык, кэлиилээхтик, барыылаахтык үлэлээн хамсаан кэллэ. Инники өттүгэр өссө үчүгэйдик үлэлээн саха сахалар уонна саха сирэ сайдарын туһугар үчүгэйдик үлэлиэ диэммин мас-таас курдук эрэнэбин. Бүгүн Баһылай Манчаары аатынан Модун спорт национальнай көрүҥнэрин киинин уонна Кураж норуоттар кардыларына ассоциация кардыларыгар бииргэ үлэлээн туһунан сөбүлэҥҥэ илии баттанна. Дьокуускайга ыалдьыты сылдьар Азия Олимпийскай сэбиэтин Азиатскай оонньууларга департаменын дириэктэрэ Хайдер Фарман саха төрүт көрүҥнэрин кытта билистэ. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Саха омук сиэринэн ыҥырыылаах ыалдьыты кымһынан айах тутан арыылаах алаадьынан көрүстүлэр, баҕа санаатын этитэн салама баайтардылар. Бүгүн Азия Олимпийскай сэбиэтин Азиатскай оонньуулар департаменнарын дириэктэрэ Хайдер Фарман Модун кииҥҥэ кэлэн төрүт көрүҥнэрбитин көрдө-иһиттэ. Хотугу многоборьеҕа турнир кэмигэр түбэһэ кэллэ. Мен манна былырыыҥҥыттан саҕалаабытым. Алтыс класстан. Хаамай үчүгэй көрдөрүүм быйыл Намҥа буолбута. Онно бу үс иһигэ киирбит оҕолор бу чемпионат России барыахтаахпыт. Хаамай үчүгэй көрдөрүүм 168 ыта, мастер кэнэ 200. Хайдер Фарман ити курдук бииртэн биир саалаҕа саха төрүт оонньууларын тутан олорон көрдө. Киһи илиитин имигэс гынар хабылыктары, толкуйун тобуллаҕас оҥорор хаамыскалары ыалдьыт эмиэ боруобалаата. Мас тардыһыытын дьарыгар киирэн күүстээх, уохтаах мадьынылар киирсиилэрин кэтээтэ. Кураж норуоттар иккардыларынааҕы ассоциация президенэ буоларын быһыытынан хапсаҕай халбас хамсаныыларын, албастарын ордук сэргээн көрдө. Көрдөрүөхпүт чистай хапсаҕай приемнары. Бұл подсечкаларбытын, түргэммитин уонна быраабылаттан быраабылаттан кыратык кэпсиэхпит. Онон Ярантан Алексей Егорович хапсаҕай историятын кыратык кэпсиэҕэ. Онтон Дьокуускайга кэлбит сүрүн сыалын толорон правительство дьиэтигэр Егор Борисовы кытта көрсүһүүгэ Саха сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдыытын туһунан кэпсэтии барда. Маны сэргэ Модун киини кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэ баттанна. Икки сыл анараа өттүгэр Азия оҕолоро оонньууну кытта биһиги кэмитиэт тэрийбиппит. Ол иннинэ алта сыллааҕыта бу спортивнай оонньуу уонна Саха сирин туһунан Азия дойдуларыгар улаханы ким да билбэт этэ. Мин инникитин хапсаҕай уонна курьер сайдыытыгар үлэлэһиэхпит, улахан тэрээһиннэргитигэр күүс-көмө буолуохпут диэн эрэннэрэбин. Дети Азии программаттан Азия континегар киэҥник тарҕатарга диэн уонна 2016 сыллааҕы Алтыс Азия оонньууларыгар программаҕа киллэрэн элбэх участнигы кытыннарааһын диэн. Ол аата буолааны бу икки спорт көрүҥэ оҕолортон хаҕалаан сайдыы салҕаан улахан дьоҥҥо тиийэн Азиатскай континеҥҥа тарҕанан Азиатскай оонньуу программатыгар киириэхтээх. Көрсүһүү түмүгэр Егор Борисов кэлэ сылдьар ыалдьыкка Хайдер фармаҥҥа гражданскай килбиэн бэлиэни туттарда. Нургана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу күннэргэ Муома улууһугар тутуу үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Быйыл манна нефтебаза үс этээстээх таас олорор дьиэ тутуллан киириэхтээхтэр. Үлэ бырааһынньыгын бэлиэтиир күүрээннээх күннэргэ тутуу хаамытын биһиги биир идэлээхтэрбит миэстэтигэр сылдьан билистилэр. Муома олохтоохторо биир кэмҥэ маннык элбэх тутуу ыытылларын аан бастаан көрөллөр. Аныгы кыахтаах техниканнан тутааччылар көрүөх бэтэрээк кардыгар санаан да көрбөтөх үлэбитин таһаарыылаахтык саҕалаатылар. 2013 сылга бу көрөр строительнай площадкаҕа үс мэндиэмэннээх, толору хааччыллыылаах, балтараа тыһыынча кэриҥэ квадратнай иэннээх Мума историятыгар ааммындакы үс этээсэ дьиэ тутуллан эрэр. Хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү республикатааҕы программанан Муома сиригэр бастакы үс этээстээх таас олорор дьиэ тутуллан эрэрэ олохтоохтору үөрдэ долгутар. Түгүлэ топография баран иһэр бу. Бу дьиэлээ бу тугу бүтүөхтээхпит. Баалкабыт, баалкабытын полигоннарбытын уонна там бу бастакы этээһэ бүтэн Хотугу оройуоннарга суох улахан кыамталаах нефтебазабыт тутуута салҕанар. Бу күннэргэ тутууга туттуллар материаллар тиэллэн, үлэ тэтимэ күүһүрүөҕэ. Былааннаммыттан стройматериал барыта кэллэ диэххэ наада. Ол иһигэр 61 массыына биһи туттубут стройматериал. Бу Муҥатаҕа нефтебаза общая мощноһа 19 тыһыынча кубометр уматыгы хаччыата моренугар Бу биһиэхэ анаабытыгар улахан стратегическай суолталаах объект. Тутуу сайдыы тэтимин туһулуур. Онон Муома сиригэр сотору кэминэн таас оскуола, хочуолунай, олорор дьиэлэр дьэндэйэннэр хоту сир сайдар тускула буолуохтара. Кристина Кривошапкина, Семен Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома. 17 улуу уотунан хааччыйан олорор Саха энерготэрилтэ эһиил ороскуоттаныахтаах уматыгын барытын таһан түмүктээтэ. Санатар буоллахха, ааспыт сыллааҕы навигациянан хоту улуустарга социальнай суолталаах бородууксуйаттан ураты эһиилги кыстыгы туттуллар ньиэп уматык ситэ тиэрдиллибэтэҕэ. Кылгас кэм иһигэр үлэ хаамыыта хайдах ааспытын Алексей Семенов кэпсиир. Эһиилги кыстыкка куоттарыттан мата сыспыт Баатаҕай, Белай гора уонна Хонуу бөһүөлэктэригэр бу күннэргэ навигациянан тиэрдиллибэтэх уот станциятыгар туһаныллар уматыгы кыл мүччү кыһыҥҥы суолунан таһан түмүктээтилэр. Баатаҕайга 2300 тоннан иттибит. Ыгырыы ыархан буолан буламмытын кыччатар өттүгэр көрбүппүт. Белай гораҕа эмиэ Куйгааттан бүгүҥҥү туругунан 2000 тонна тириэрдилиннэ. Былырыыҥҥы уустук навигация үс оройуону уота суох хаалларар кутталлааҕа. Онон тутатына уотунан хааччыйар тэрилтэ аҕыс көрүчэй таһар массыына атыылаан үс иһигэр сэттэ аҥаар тыһыынча тонна уматыгы таста. Перевалочный база оҥостубуппут Төбүлэххэ. Онно буолла туох улахан массыынаны аҕаланнан сөкүүллэр. Онтон кыра массыыналар куһаҕан суолунан бу бэйэбит суопардарбыт диэбиттэр. Уопсайа биһиэхэ тоҕус массыына үлэлээбитэ, кыракый. Анараатах отуттан тахха массыына үлэлээбитэ. Быйыл төһө даҕаны навигация эрдэ саҕаланнар хоту улуустарга уунан сырыы от ыйыгар биирдэ аһыллыаҕа. Арктика эҥэр сытар оройуоннарга былаан быһыытынан уунан мөлүйүөн аҥара туонна ньиэп уонна таас чох таһыллыаҕа. Сайын июль ортотугар топливонан хааччылынна. Белай гора биһиэхэ кэлэр автозимникка да хонуубут уопсайынан эһиил эмиэ зимний перевозка баар буолуо Хандыгаттан инньэ гынан эмиэ 2015 бастакы февралыгар дылы хааччыйдыбыт. Маны таһынан уоһатта улууһу уотунан хааччыйар Саха энерго тэрилтэ түөрт улууска турарбыт күн уотунан барар станциялара кыһыҥҥы тымныыларга харгыһа суох үлэлээннэр үс тыһыынчаттан тахса тонна уматык ордунна. Салгыы аны Кэбээйи улууһун Батамай нэһилиэгэр иккис уочараттаах тутуутун үлэҕэ киллэриэ. Алексей Семенов, Христина Кривошапкина, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Муома улууһа, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун иһинэн сылгыны үөрэтэр молекулярнай-генетическэй саҥа лаборатория аһыллыыта буолла. Бу киин Сибииргэ аан бастакытын төрүттэнэ, онон сылгыны иитиигэ тыа хаһаайыстыбатыгар кэскиллээх саҕахтар арылыннылар. Сиһилии Любовь Васильева материалыгар көрүҥ. Республика президенин ыйааҕынан сылгы иитиитин сайыннарыыга билигин бары улууска хайысхалаах үлэ барар. Маныаха саха сылгытын тарҕатыыга наука өттүттэн көмө ирдэнэн саҥа генетическай лаборатория тэрилиннэ. Онон манна Саха сирин сылгытын үс борудатын уонна үс тибин үөрэтэргэ, селекцияны күүһүрдэргэ дириҥ чинчийиилэри ыытыахтара. Дьааҥы тиибэ диэн баар уонна бу Халыма тиибэ диэн баар. Ол ол сылгылары кытары салгыы үлэлэһэнгит бу балары туспа борода буолалларын үлэлиэхэйин диэн буолбута. Ол үлэҕэ биһи бу дьэ ол үлэни түргэтэтэргэ селекционнай процессы түргэтэтэргэ бу генетическэй үлэлэрбит дьэ туһалаах буолуохтара диэн саныыбыт. Бу чинчийиилэргэ олоҕуран саха учуонайдара ынах сүөһү, чуолаан сылгы генетическэй пааспарын оҥоруохтара. Онтон салгыы тыйыс айылҕаҕа тулуйумтуо, үрдүк хаачыстыбалаах эттээх саҥа боруоданы төрүттүөхтэрэ. Сылгы сиэлиттэн холобура түүтүн төрдүн кытары лобулу тардан ылабыт, ол луковицата диэн нууччалаатылар вот. Ол луковицатыгар баар ДНК-ны манна бу бу саҥарыллыбыт лабораториябытыгар араараммыт үөрэтэммит ити хозяйственный уонна холобура сылгы кыстыыр бородууксуйа бэйэр хаассаларын кытары туох сибээһин үөрэтиэхтээхпит уонна селекция туһаныахтаах. Учуонайдар номнуо үлэни саҕалаатылар. Билигин сүүсчэкэ сылгы пробата чинчийиллэр. Онтон күһүн сылгы хаһаайыстыбаларыттан тыһыынча биоматериал ылыахтара. Маҥнай үөрэтии үлэтэ республика алта сылгыны иитэр собуотугар барыаҕа. Араарар уопсайынан бэйэтэ боростуой буолбатах. Ол иһин манна наһаа элбэх этаптаах уонна наһаа эппиэтинэстээх. Ол оннугар кини элбэх билиини биэрэр. Туох этаптар киирэллэрий? ДНК-ны араарыы, ДНК-ны ДНК диэни элбэтиннэрии уонна ону электрофореһынан сүүрдэн онно геннарын быһааран таһаарыахтаахпыт. Инновацияҕа уонна наукаҕа Госкомитет көҕүлээһининэн бу бырайыагы Саха сирин технопарката үбүлээтэ. Тарбахха баттанар үрдүк таһымнаах кыахтаах лаборатория чинчийиилэрэ дойду тыа хаһаайыстыбатын наукатыгар үгүс арыйыылары оҥоруоҕа. Онтон республика селекцияҕа уонна племенной үлэҕэ ситиһиитэ саҥа кирбиигэ тахса турдаҕа. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Юлия Федорова ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.